Et bonjour à tous, bienvenue sur cette vidéo. Aujourd'hui on va encore réparer un objet du quotidien. C'est un aspirateur Roomba iRobot que ma femme a trouvé dans une poubelle et que j'ai décidé de restaurer parce que ce serait quand même dommage de jeter un appareil qui peut être restauré. Donc je fais un rapide état des lieux de l'appareil. Bon, il n'a pas l'air en si mauvais état, j'ai pas l'impression qu'il y ait grand chose de cassé. Les balais ont l'air plutôt récents, les roues non plus sont pas très usées. Bon, par contre on voit qu'il y a un des patins de roue qui est cassé, donc il va falloir le réparer. Les moteurs ont l'air de fonctionner correctement, ils ont pas l'air grippés. Concernant la batterie, donc c'est une batterie nickel cadmium, nickel hybride métal de 14,4 volts, qui est sûrement morte. Alors évidemment sur ce genre de batterie, le fabricant met des vis un petit peu relous en forme de triangle. Mais bon, tout bricoleur aguerri va avoir tout son lot de tournevis et en trouver un qui va s'adapter. Mettre un tournevis dans un triangle, ça se fait bien. Donc dedans on trouve 12 accus au nickel. Je vais essayer de récupérer les pattes d'alimentation qui sont adaptées à la boîte de la batterie, et sans ça je ne vais pas pouvoir réutiliser la boîte. Alors j'ai fabriqué une batterie avec des accus au lithium un peu à l'arrache en mettant 4 accus en série, donc de 4,2 volts, ce qui me fait un accu total en série de 16,6 volts. Donc c'est des accus que j'ai récupérés évidemment dans des batteries d'ordinateur portables qui étaient mis à la poubelle et que j'ai récupéré. Donc là l'accu fait 16,6 volts et la batterie initiale faisait 14,4 volts, mais faut savoir que les appareils électroniques comme ça ont des plages de fonctionnement, ils vont fonctionner de 12 à 16-18 volts sans souci. Là je fais un premier essai et ça marche pas du tout. Il y a un bip, il y a la lumière devant qui s'allume, mais ça fonctionne pas. Et je vois une espèce de lumière verte clignotant et je me demande ce que c'est. Donc je fais un essai, un deuxième essai et j'essaie de brancher la sonde de température. Je me dis qu'il y a peut-être une sécurité qui fait que sans la sonde de température ça peut pas marcher. Donc je la reconnecte mais ça marche pas non plus. Je vérifie une dernière fois les tensions, 16,4 volts, donc ça va tout à fait. J'ai trouvé une notice de fonctionnement de l'appareil sur internet et j'essaie de trouver à quoi correspond une lumière verte clignotante, mais ça me donne pas beaucoup plus d'indications puisque ça veut simplement dire que la batterie a un défaut alors qu'elle n'en a pas du tout. Donc je me dis, je vais faire un essai, je vais mettre l'appareil dans le bon sens, des fois qu'il y aura un capteur d'orientation qui fait que ça met une sécurité en marche. Toujours la lumière verte qui clignote. Surprise, alors j'ai été un peu surpris, je m'attendais pas à ce que ça bouge autant. En fait en bougeant, la petite prise s'est déconnectée, donc je la rebranche comme il faut. Et je vais refaire un essai. Et voilà, ça fonctionne, super. Maintenant je sais que l'appareil est encore en vie
Je vais lui faire un petit coup de propriété parce qu'il le mérite quand même. Il était dans une poubelle, bon, il était sûrement stocké dans une cave. Donc pour le nettoyage des appareils électroniques, du vinaigre blanc, du savon noir et de l'eau. Pas besoin de produits chimiques. Si vous avez des produits chimiques chez vous pour faire le nettoyage du quotidien, du vinaigre blanc, du savon noir, de l'eau. Vous mettez un tiers, un tiers, un tiers. Et c'est juste nickel. Donc j'ai monté hors caméra, en fait la vidéo n'a pas fonctionné. Un accu au lithium en mettant 4 accus en série de 4,2 volts donc, pour faire 16,6 volts. Donc j'ai commencé par étamer les accus pour préparer les raccordements futurs et j'ai mis des ponts de raccordement entre les accus en série. Je vérifie que l'accu passe bien dans le boîtier de la batterie d'origine. Je récupère mes 2 pattes de raccordement d'alimentation. Et je vais y adjoindre un BMS, aka Battery Management System. C'est un système qui permet d'équilibrer les accus, c'est un système de sécurité qui va contrôler la tension entre les batteries lithium. En gros, c'est un système de sécurité d'une batterie, il faut en mettre un, c'est indispensable. Ça m'a coûté 2,60 €. Je vérifie dans mon petit calepin mes notes de raccordement. Donc on voit sur le schéma de raccordement que j'avais prévu de faire une batterie type 4S 2P, donc c'est-à-dire 4 séries de 2 accus en parallèle à 4,2 volts, donc à 16,8 volts. Mais je me suis rendu compte en faisant l'essai que finalement ça passait pas dans le boîtier, donc je me suis contenté de faire un accu de 4 accus en série, ce qui ira tout à fait. Donc ensuite je soude les fils d'équilibrage aux bornes des accus sur la batterie. Ici il faut souder un fil d'équilibrage entre chaque série d'accus pour que le BMS fasse son boulot et fasse ses mesures en temps réel. Je vérifie les tensions une fois les fils soudés, il faut toujours le faire, donc aux bornes du BMS en sortie et en entrée du BMS, mais aussi aux bornes des accus. Je soude ensuite l'alimentation principale en sortie de BMS en direction de la borne positive et de la borne négative de l'accu. Et ensuite je soude l'alimentation présente dans la batterie d'origine. Je rentre le tout dans le boîtier. Et allez, c'est parti pour un premier essai en vrai avec la nouvelle batterie. Toujours la petite lumière verte clignotante. Je pense que c'est dû au fait que la batterie est un petit peu en surtension. Et voilà, ça marche nickel. Ensuite maintenant, on va s'occuper du dernier problème qui concerne la roue cassée. Donc on voit qu'il manque un bon quartier de crampons. Je pense qu'il en manquait un bon tiers ou un bon quart. On voit aussi que les crampons sont assez usés, ils ont un peu mal vieilli. Je pense qu'ils ont dû être mal stockés.
Donc, ce que je décide de faire, c'est de découper les crampons en tronçons et de les répartir équitablement sur la roue. Ce que je suis en train de faire, c'est que je raye le patin de la roue pour que la colle adhère mieux et éviter les problèmes de décollement. Voilà ce que ça donne. Donc on voit qu'en tournant la roue, il y a systématiquement un crampon qui se retrouve à la verticale de la roue. Donc le but ici, c'est qu'il y ait toujours un contact avec le sol. On va pas avoir une adhérence aussi forte que de l'autre côté où il y a plus de crampons, mais je pense que pour un parquet, ça sera largement suffisant. Allez, c'est parti pour le vrai test. Bon, on a toujours la petite lumière verte. Mais ça marche nickel. Voilà, donc un aspirateur autonome, trouvé dans une poubelle, d'une valeur, il me semble, d'à peu près 200 €. On voit que l'appareil est parfaitement fonctionnel, il est un peu vieux, j'ai vu qu'il avait plus de 8 ans, mais c'est une technologie, les moteurs électriques, c'est des moteurs qui sont difficiles à fatiguer. À partir du moment où on remplace la batterie, c'est souvent des appareils qui vont doubler, tripler leur durée de vie. Donc voilà, n'hésitez pas à bricoler, à sortir votre caisse à outils, à essayer de réparer des trucs et à les recycler, à les reconditionner. C'est hyper valorisant pour soi-même. C'est hyper intéressant pour la planète parce que ça économise des ressources, ça économise du gaz à effet de serre, ça économise... c'est un beau pied de nez aux industriels qui espèrent que vous allez racheter un robot autonome tous les 5 ans. C'est l'occasion de leur montrer, un peu de manière anonyme sûrement, mais... par votre consommation ou votre non-consommation, que vous n'êtes plus prêt à acheter des choses qui sont amenées à tomber en panne sous quelques années, quoi.